cari damai, hanya kudapat dalam Yesus. Dalam ku cari ketenangan, hanya kutemui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku. Tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kegelapan. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Shalom teman-teman Permata GBKP, Majelis Runggun Rumah Kabanjahe, i ja pe kita ringan i bas paksa genduari enda. Erpengarapen kami maka teman-teman kerina tetap lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, ras tetap nggejapken keriahen ukur si rehna i bas Tuhan nari. Ya, jadi situasi si sangana kita hadapi enda masih tetap memaksa kita untuk beribadah i rumahta masing-masing. Lenga banci kita jumpa ras teman-temanta, tapi tek kita makana enda kerina la jadi penghalang man banta guna reh ersembah man Tuhan, muji ras pe empermuliaken gelarNa. Jadi, tek kita makana arah kita ngelakoken kebaktinta si genduari enda, Tuhan hadir i bas tengah-tengahta. Amin gia situasi si bagenda rupa si sangana sidalani, arah enda banci erbahan kinitekenta ergegehna, janah pe erbelinna ka pengarapenta man Tuhan. Jadi gundari teman-teman, mari dage mulihi kita muji Tuhan i bas wari enda, i bas berngi enda, melalui media si enggo isediaken man banta, si enggo ibagiken man banta. Amin gia kita la jumpa, maka tek kita enda la mengurangi rasa hormat ras pe empermuliaken gelar Tuhan. Tapi si terpenting e mekapken kita menyembah Tuhan dengan hati yang sungguh-sungguh. Jadi, mari kita siapkan hati dan pikiran kita, kita memuji Tuhan, kita angkat nyanyian kita, Bapa yang Kekal. Terima dari-Mu. Bapa yang kekal. Mari kita mulai ibadah kita, kita bersatu di dalam doa. Bapa kami si ringan i bas kursi kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas jam berngi wari enda, Bapa. Tetap denga igejapken kami lias keleng ateNdu i bas kami ndalani kegeluhen kami. O Bapa si ni Surga, i bas paksa enda kami anak-anakNdu Permata runggun Rumah Kabanjahe reh ersembah man baNdu, Bapa. Reh erkebaktin PA Permata. Bapa si ni Surga, i ja pe kami ringan i bas paksa genduari enda, tek kami makana Kam hadir ku bas tengah-tengah kami. Bapa si ni Surga, amin pe situasi si lenga memungkinkan kami guna jumpa ras teman-teman kami si debanna, tapi la ngurangi, la e jadi penghalang kami guna reh ersembah man baNdu. Dage Bapa, mari reh Kam ku bas tengah-tengah kebaktin kami enda, segelahna pe kebaktin kami enda banci ilakoken kami alu mehuli, janah tambah-tambah ertambahna ka pe pemeteh ras pe pemahamen kami nandangi kata, ntah pe nandangi firman si ipeseh pendeta kami. Bapa si ni Surga, tek kami maka kuasaNdu kap si erdahin i bas kami kerina. Bujur Bapa, arak-arakNdu kami i bas pemena seh pendungina kari kebaktin kami enda. Dengkehken Kam pertoton kami, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Teman-teman Permata, gundari sebelum kita begiken Kata Dibata si ipeseh pendetanta, mari dage sibuka Kitab Penambahen Ende-endenta i bas nomor 177, Si Kekelengen ni Dibata, sirendeken kari ayat 1 ras ayat si peduaken. Ope denga kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu, o Tuhan, sebab tangkas tuhu igejapken kami perkuah ateNdu si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Janah i bas wari si sendah enda pe, o Bapa, endesken kami, i bas kerina aktivitas, i bas kerina dahin si enggo idahiken kami, gelah arah dahin si nidahiken kami sada wari enda, gelar Tuhan tetap terpuji. Meriah dingen malem ate kami, Bapa, tetap i teruh perkuah ate Tuhan. Bapa kami si ni Surga, i bas berngi enda pe, ate kami ngorati KataNdu si badia, KataNdu si meherga. Tetaplah gegeh kuasa Kesah Si Badia si ringan i bas pusuh perukuren kami. Mpetangkas KataNdu enda, guna banci pe, Bapa, idalanken kami tengah-tengah kegeluhen kami, khususna nandangi agi-agi kekelengen kami enda Permata. E maka Tuhan si ngerana i bas paksa enda, erkelangken KataNdu i bas kemahenNdu nari, sebab kerina kami enggo sikap guna megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man bandu kam kekelengen kami, agi-agi kami Permata. E maka Kata Dibata si jadi oratenta i bas berngi enda, sibuka i bas Pustaka Si Badianta 2 Korinti bindu 8 ayat 1 seh ayat 15. 2 Korinti bindu 8 ayat 1 seh ayat 15. Bagenda Kata Dibata. O senina-senina, ate kami gelah ietehndu kai si enggo ibahan Dibata arah lias ateNa nandangi perpulungen-perpulungen si i Makedoni enda. Perpulungen-perpulungen e enggo iuji alu mesangat alu kiniseran-kiniseran si inanamina. Tapi keriahenna si simpar dingen kemusilenna si la teralang e, erbahanca ia melumbar mere, tempa-tempa ia bayak. Pang aku ngatakenca maka perpulungen e enggo mere asa ngasupna, lebih nge pe asa ngasupna, alu ukurna ersuruh. Alu mesekse ipindokenna man kami, gelah ibereken kesempaten man bana guna ikut muat bagin i bas nampati kalak Kristen si i Judea. Labo terjeng si iarapken kami e saja. Si pentingna e me iendeskenna dirina man Tuhan, jenari alu peraten Dibata, iendeskenna pe dirina man kami. Ngidah si e, e maka ipindo kami man Titus, gelah ia mulihken ndahi kam, guna nerusken dahin keleng ate si enggo ibenakenna, e maka idungina kam sampur kap i bas kai pe, i bas kiniteken, i bas ngerana, i bas pemeteh, i bas ketutusen, i bas kai-kai pe. Bage pe i bas keleng atendu nandangi kami. E maka sampur kalah min kam i bas dahin keleng ate enda pe. Si enda kukataken labo selaku perentah, tapi alu encidahken kuga kalak si deban ergiah-giah i bas nampati. Ateku nguji, ntah kin kekelengenndu e tuhu-tuhu tulen. Ietehndu uga liasna Tuhanta Jesus Kristus, maka aminna bayak gia ia, tapi guna kiniulinndu ipemusilna bana, gelah arah kemusilenna e jadi bayak kam. Rikutken pengakapku, guna kiniulinndu, dungilah dahin si enggo ibenakenndu tahun rebih. Kam me si pemenana kal ndahiken dahin e. Labo saja ndahikenca, tapi pe ukur ersuruh ndahiken dahin e i bas kam me si pemenana turah. Genduari teruskenlah, dingen dungi dahin e. Ergiah-giahlah ukurndu ndungisa, bagi ergiah-giah nai ukurndu menakenca. Dahikenlah e rikutken kai si lit i bas kam genduari. Adi litlah ukur ersuruh guna mere, maka ialoken Dibata me pemere e erpalasken kai si lit i bas kita, labo erpalasken kai si la lit i bas kita. Labo ateku mpenahangi kalak si deban alu nambahi babanndu, tapi gelah ola situalen. Kelebihen si lit i bas kam genduari ras kekurangen si lit i bas kalak e genduari. Kune denggo kelebihen ka kalak e, ia ka denggo ncukupi kekurangenndu. Alu bage lanai situalen. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mbue i pepulungna la ia kelebihen, janah kalak si sitik i pepulungna la ia kekurangen." Seh i jenda me pengogen Kata Dibata kekelengen ni Tuhan. Ya, enggo ka kita seh ku bas wari Jumat berngi bagenda, biasana wari PA Permata. Me mejuah-juah nge kam kerina agi-agi kami Permata, sehat-sehat kerina? Puji Tuhan, ya. E maka, ngerana kita alu Kata Dibata 2 Korinti enda ndai, bindu 8 ayat 1 seh 15 alu tema, Bayak i bas keleng ate. Uga kin adi ikataken sekalak e bayak? Tentu si pemena lebe la kekurangen, e maka bayak ikataken ia. Si peduaken, ban ia bayak e, kai si nisurakenna, kai atena tukurna, banci datna. Si peteluken, ia nggeluh serba kecukupan. Ya. Mungkin melala denga si banci itambahi kita kerna uga kin siakap definisina adi ikataken kalak e bayak ia. Adi ikataken bayak, kata bayak enda biasana mengacu atau mengarah ku bas materi, kiniliten secara materi. Erta, sen, barang-barang mewah. Tapi biasana maka ikataken sekalak e bayak berdasarkan pengakun kalak si deban. Engkai maka bage berdasarkan pengakun si deban? Apai dage kita si ngakuken kita bayak? Nah, lit dage si ngakukenca, "Ue, aku bayak." Pada umumna labo lit kalak si ngakukenca bage, tapi kalak ngidahsa, "Oh, si enda bayak. Oh, si enda ia berkecukupan." Ya, si enda la kekurangen kegeluhenna. Berarti berdasarkan penilaian kalak. Tapi i bas berngi enda adi ngerana kita bayak i bas keleng ate, berarti bayak i bas kiniteken. Ternyata sangat ndauh bedana. Bayak secara materi ntah pe tatapen doni enda, ras bayak secara kiniteken. Ya. Bayak secara kiniteken enda kepe, ngasup ngataken bujur i bas kerina situasi keadaan nggeluh. Kalak bayak secara materi, oh, lenga tentu ia ngasup ngataken bujur i bas situasi kegeluhenna. Bahkan, enggo inilai pe ia bayak, kurang denga akapna. Ya, berarti enda situasi hati si labo meteh ngataken bujur. Berarti asa kai pe kari ibereken man bana mungkin kurang. Padahal lit ka nge prinsip, asa kai pe bias, ntah pe asa kai pe cukup, asa kai pe labo ka cukup. Berarti ah me tergantung uga kita ngasup ngataken bujur man Tuhan i bas situasi si genduari enda. Man bandu kekelengen kami Permata, penting kal kerna pemahamen ngataken bujur bas situasi ras kondisindu genduari enda. Selaku kalak si nguda denga, apakah pernah terpikir bagi i bas situasi si genduari enda, "Puji Tuhan, i bas keadaanku si genduari enda, sebagai anak bage tengah-tengah keluarga, puji Tuhan." Atau sebalikna, merasa kurang puas, membandingkan diri dengan yang lain, merasa, ya, ertina kurang denga, baik bas perbahanen orang tua, keadaan kegeluhen orang tua. I bas berngi enda, bayak secara kiniteken mabai perukurenta Uga pa pe keadaan orang tuanta genduari enda, sikatakenlah bujur man Tuhan. Uga pa pe keadaanta genduari enda, sikatakenlah bujur man Tuhan. Ya. I tengah-tengah situasi COVID-19 enda, bagenda situasi kegeluhenta, sikatakenlah bujur man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, maka erlajar kita i bas berngi enda arah perpulungen i Makedoni. Ya. Perpulungen i Makedoni enggo iuji alu kiniseran-kiniseran si inanamina i tengah-tengah kegeluhenna. Iuji alu kiniseran bahkan kemusilen secara ekonomi, erta-erta doni enda, tapi ngasup ia tetap melumbar mere tempa-tempa ia bayak. Jadi bahasa si enda pe, e maka bahasa si langsung isuratken i bas Pustaka Si Badia i bas ayat 2 ndai i bas oratenta. Keriahenna si simpar dingen kemusilenna si la teralang. Adi enggo bage bahasa dah kam, luar biasa kal kap enda kemusilenna. Tapi arah kemusilen si la teralang, erbanca ia melumbar mere tempa-tempa ia bayak. Berarti enda perpulungen Makedoni lebe labo memakai bahasa logika matematika, perhitungan matematika. Si biasana jadi, adi situasi kemusilen si la teralang, yah, bas aku pe lenga bo bias, bas aku pe lenga bo cukup, gualah ningen pe guna nampati. Adi enggo turah bahasa si bage, kebiaren, kearun ate ikut menyertaisa perkataan si bage. La bias bas aku, berarti enggo mulai mbiar. La kap cukup bas aku, berarti aru ate, uga ka nge enda untuk si pagi, uga ka nge enda bere, mere man kalak si deban. Dungna enggo terolangi. Bicara lit pe ndai niat, akhirna enggo lanai lit dalan. Sebab lanai lit pengarapen guna banci ka pe mere man kalak si deban. Ya. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, Permata si nikelengi kami, berarti i bas kata bayak i bas keleng ate, enda lebe harus mpedauh kebiaren, kearun ate si lit i bas pusuh perukurenta. Lanai bo kita berpikir hanya sebagai logika matematika, adi lit senku 5.000, kubereken man kalak 2.000, la kap bias si 3.000 e. Tapi ternyata bahasa kiniteken, bahasa pengarapen alu si 3.000 e ibereken Tuhan ka pe rejeki lebih dari yang 2.000. Enda uga kita memahamisa dari sen 3.000 jadi 7.000, 5.000 nge ndai senta. Me la terukuri bage adina secara matematis. Sieteh kita 5.000 senta, sibereken man kalak 2.000, tading 3.000. Tapi bahasa iman kiniteken, si 3.000 e banci jadi 7.000, melebihi senta si awal ndai. I bas si e cara Tuhan erdahin i bas kita. E maka kekelengen ni Tuhan, bayak i bas keleng ate adi enggo lit niat, adi enggo lit sura-sura guna mere, e langsunglah dalanken aksi. Reh dekahna kita rukur, reh lanai surungna sura-suranta si mehuli e guna nehken kerna keleng ate. Semakin banyak pertimbangan, khususna perukuren secara manusia, enda ka kari guna ngolangisa. E maka persinget nge enda situhuna ku tengah-tengah perpulungen Korinti, mari sinen i bas ayat 7, ya. Bagenda nina Rasul Paulus man perpulungen Korinti, "Kam sampur kap i bas kai pe, i bas kiniteken, i bas ngerana, i bas pemeteh, i bas ketutusen, i bas kai-kai pe, bage pe i bas keleng atendu nandangi kami. E maka sampur kalah min kam i bas dahin keleng ate enda pe. Adi bandingken Makedoni ras Korinti, ya, tuhu-tuhu perbandingan perbedaan si luar biasa. Sampur i bas kai-kai pe, adi ngerana secara materi, ntah pe ngerana secara erta doni, berarti bayak ia. Ya. Sebab Korinti enda kuta si mbelin, iingani erbage-bage suku bangsa, ya. Si mahanca situhuna perekonomian pe megegeh nge i je, aturna reh bancina min ia guna mere dingen nampati kalak si deban, terlebih nampati kalak si kekurangen. Berarti tipe-tipe perpulungen Korinti enda, adi la lebe ipersingeti, mungkin la lit inisiatifna. Tapi mungkin bicara misalna enggo ipindo bage, ituriken bage, enggo ka turah ukurna, banci ka ia mere. Bage me situasina asum si e pe harus lebe ipersingeti Rasul Paulus, adina kam sampur i bas kai-kai pe, ikutlah kam, cidahkenlah dahin keleng ate enda pe. Maka iterusken Rasul Paulus me alu nuriken piga-piga hal, terutama lebe nuriken kerna keleng ate Tuhan, lias ate Tuhan ku tengah-tengah perpulungen Korinti. Isingetkenna, e mekap kerna hal yang paling pokok, Yesus Kristus. Aminna bayak gia ia, tapi guna kiniulinndu, ipemusilna bana gelah arah kemusilenna e jadi bayak kam. Kekelengen ni Tuhan, adina enggo ku bas Jesus Kristus e, enda jadi pola anutan si paling utama, usihen si paling utama. Ipemusilna bana kai i jenda maksud Rasul Paulus? Bahwa Jesus Kristus e, ia kap Dibata e. Ia kap si mada kuasa e, tapi nggit ia jadi manusia. Ya, nggit ia mpeteruk bana, jadi seri ras manusia. Nggeluh bagi sekalak juak-juak. Berarti ipemusilna bana, gelah kita banci bayak. Nah, jadi kerina ibereken Tuhan kecukupen i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, alu bage i tengah-tengah perpulungen Korinti senge sangat iarapken Rasul Paulus guna ikut nampati ntah pe mere, ya, i tengah-tengah keberadaan, i tengah-tengah karena situasi si kecukupen i tengah-tengah kegeluhenna. Ya. Nina Rasul Paulus, labo situhuna masalah mbue ntah pe sitik. Berarti i bas mere e pe perlu ka nge siukuri. Ola kari ntah, ah, labo terakap kari man bana, la padah yah bage. Ya. Labo masalah mbue sitikna. Tapi uga kira-kira kita banci mere man kalak si deban? Adi litlah ukur ersuruh guna mere, maka ialoken Dibata pemere e erpalasken kai si lit i bas kita, labo si la lit i bas kita. Sebab adina si la lit i bas kita, enggo me kita bergumul lebe ngukurkenca maka sibereken. Tapi adina si litlah i bas kita, la masalah mbue ntah pe sitikna, banci ka pe sibereken, janah ertoto kita terakap man kalak si deban. Kekelengen kami Permata, kira-kira kai nge enda si banci ibahanndu i bas mere, ya? I bas mere enda kam selaku anak-anak si sekolah denga, si kuliah denga, lit memang si enggo erdahin. Ya. Kam si sekolah denga, kai dage si banci iberekenndu? Adina ikataken bayak kam i bas keleng ate, tengah-tengah keluarga, keleng atendu orang tuanta, kai buktina? Adi sekolah denga, ma labo ka kam mungkin kam mere man orang tua, ntah pe materi atau pe sen. Kepatuhenndu megiken ranan orang tua, nampati i tengah-tengah jabu dahin-dahin rumah bage, malem ate orang tuanta. E pe nampati ka. Adi lit agi-agindu i tengah-tengah keluarga, kai dage si banci itemanindu, ntah ajarindu PR mandirina, enda pe termasuk ka nge enda nampati. Man bandu pe misalna si kuliah denga, i tengah-tengah kesibukan tugas-tugas mandiri mungkin enggo sampe akhir semester me enda lanai tatap muka bas kampus. Tapi berekenndu ka waktu, ya, guna kebersamaan di tengah-tengah keluarga. Uga dage Permata, ma enggo iwadahindu dage ras orang tuanta perpulungen jabu-jabu, kebaktin minggu make Androidndu? Ma enggo lit nge terakapna inikmati orang tuanta ka nge pemerena iberekenna man bandu, misalna tukur Android, banci ka ipake ras-ras. Ya. Sebab enggo me iukurken, ntahsa banci igabungken dua jabu untuk perpulungen jabu-jabu atau kebaktin minggu. Kurang dari 10 kalak, enggo pernah iukurken gerejanta, tapi ternyata kita lenga bo sepakat karena kita memang harus tetap patuh i bas anjuren pemerintah, e maka tetap nge bas tiap-tiap jabu. Jadi, i bas tiap-tiap jabu tentu lit nge anak-anakna remaja, ntah pe Permata. Maksudna, pakekenlah adina genduari enda i bas jaman teknologi si bagenda arah media-media sosial misalna, banci sipakeken arah Androidta pe i tengah-tengah jabu. Enda me buktina keleng ate pe nandangi orang tua. Maka orang tuanta pe ikut ka bage menikmati karena misalna pemerena, ya, nandangi anakna si enggo nukurken misalna Android man anakna banci ka ipake. Perpulungen jabu-jabu bage ka pe kebaktin mingguta pe enggo ka isikapken. Rekamenna, i je ka kita ras-ras orang tuanta. Mungkin ntah lit ka nge orang tua pe nurikenca ras min kita, nakku. Jadi i bas si enda dah kam perlu ka nge enda ukur i bas kam Permata, guna radu raslah i bas si e pe kap nehken keleng ate. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, Permata, selaku kalak si enggo ngaloken keleng ate Dibata. Keleng ate si bayakna, ulu keleng ate e, e me kap Dibata. Kita kerina enggo ngaloken pasu-pasu, ya, i bas erbage-bage kebayaken. Kita labo hanya sebatas ngerana soal materi. Ya, sebabna labo kari hanya materi si banci ibereken kita. Erbage-bage kebayaken si banci ibereken kita subuk waktunta. Bagenda ya, i tengah-tengah keluarga. Mere waktu. Mereken kebersamaanta selaku anak ras orang tuanta. Ya. Mereken sumbangan pemikirenta. Tentu adina lit kebersamaan, lit waktu, lit nge pasti i je sumbangsih pemikiren. Ertina, i jenda maka ikataken bayak min i bas keleng ate banci siperdiateken, lebih mediate kita selaku anak i tengah-tengah keluarga, bage ka pe selaku warga gereja, bage ka pe selaku warga masyarakat Rumah Kabanjahe. Jadi i bas PA-nta sekali enda ikawitken kami enda ku bas situasi senina turang kekelengenta, ya, e me kap si enggo terkena karena pinakit HIV AIDS. Ya, subuk karena pergaulan bebas, subuk karena enggo kecanduan narkoba, si ertina berujung memang ia ku bas pinakit HIV AIDS enda. Enda me kalak si tuhu-tuhu banci ikataken genduari enda termarjinalkan, terpinggirkan, karena enggo lit stigma i bas ia, ya, mengena ku bas dirina, tempa-tempa kalak la nggit ndeher ras ia. Ya, tempa-tempa kalak enggo mengasingkan ia. Adi banci ola ndeher ia ras kita, takut menjangkit ras kai si debanna. Berarti me situasina ia enggo mekuah kal nge ate. Mungkin rasa minder pe enggo lit i bas ia. Ya. Jadi uga dage selaku Permata GBKP banci tetap nehken keleng ate, amin gia mungkin la jumpa ras kalak si bage rupa. Ya, e maka ipindoken man banta, adi nasinen ku bas bimbingenta pe enda, aksi mpepulung dana 5.000 rupiah, Enda ipeseh me enda ku bas Komisi Pelayanan HIV AIDS dan Napsa GBKP. Enda coba kari icakapken, ya, amin gia mungkin i bas WA grup Permatanta, gua kari carana gelah kita ikut muat bagin i bas si enda. Ya. Adi nandai dah kam enggo ibabai kita Kata Dibata antara Makedoni ras Korinti. Metek nge kam, lit nge kalak si lebihen asangken kita enda. Tek ka nge kam, lit ka nge kalak si lebih kurang daripada kita. Nah, jadi, tapi enda labo ngulangi. Man bandu Permata, 5.000 rupiah. Ah, labo lit ena, kerna senku ase, ola kam min lit kata-kata si bage rupa. Ertina, i bas sen si 5.000 e pe kepeken banci ipake untuk nampati senina turangta si termarginalkan ia i tengah-tengah masyarakat, banci ka isampati kita. Sebab nampati e me kap panggilan situhuna i bas diri kalak si erkiniteken nandangi Tuhan. Labo enda persoalen pas ntah la pas waktuna. Ya, situasi merebakna COVID-19 enda. Akap kami man bandu pe agi-agi kami Permata lit ka nge enda imbasna. Akapndu gia penggejapenndu misalna. Adi berimbas ku orang tua, man bandu agi kami si sekolah SMA, kuliah, pasti mungkin berimbas ka nge enda man bandu. I bas si kam si enggo erdahin Permata, mungkin i bas pendahinndu terkena imbas ka. Tempa-tempa kari la kap pas waktuna genduari ninta, situhuna pas ras la pas waktuna, ternyata memang enggo iaturken Tuhan pengasup dirinta guna tetap ngasup mere. Ertina kekelengen ni Tuhan. Adi sibayangken situasina, kalak si iderpa perbeben i bas situasi HIV AIDS enda, la kap terukurken kita pe. Situasi keadaan dirina si tep-tep warina semakin lemah, sementara kita tetap sehat ras mejuah-juah. Puji Tuhan, i tengah-tengah COVID-19 enda pe, Tuhan tetap melindungi kita. Jadi, sikatakenlah bujur man Tuhan, Permata GBKP, Majelis Runggun Rumah Kabanjahe, buatlah baginta, ya, i bas nampati senina turangta, siendeskenlah ku Komisi Pelayanan HIV AIDS ras Napsa GBKP enda. Jadi, i bas berngi enda, man bandu kam kekelengen kami, muat baginlah i bas erkeleng ate. Bayaklah kam i bas erkeleng ate, sebab labo sia-sia. I bas kita nehken keleng ate genduari enda, Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Enda me Kata Dibata i bas berngi enda, Tuhan si masu-masu Kata Dibata enda. Guna banci ka ipakeken i tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas KataNdu si meherga si enggo iorati kami i bas berngi enda. Ngingetken man kami maka kegeluhen kami enda enggo tetap iarak-arak dingen ipasu-pasu Tuhan. Ngataken bujur kami, Bapa, i bas situasi kegeluhen kami genduari enda. Uga pe situasi ras keadaan kegeluhen kami tek kami. I bas si enda pe tetap iteruh lias ate ras perkuah ate Tuhan. E maka labo kami mbiar, labo kami aru ate i bas situasi si bagenda rupa. Sampati anak-anak kekelengenNdu, Permata, o Tuhan. La ia mbiar dingen aru ate i bas situasi genduari enda. Bahkan iberekenna pe dirina, waktuna, pemikirenna, si lit i bas ia pe, subuk secara materi pe, khususna guna banci nampati dahin-dahin kekelengen. Terpuji gelarNdu, o Bapa, i bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, jadi kerna Kata Dibata enggo dung ipeseh pendetanta man kita, mari genduari masuk kita ku bas diskusinta. I jenda ibacaken kami diskusi nomor 1. Uga nge carana nehken keleng ate padahal kita pe sangana kekurangen? Nomor si peduaken, kai nge banci silakoken Guna mendukung dahin pencegahen bage pe penanggulangen HIV AIDS ras narkoba. Si peteluken, bahanlah aksi nyata Permata GBKP kunjungan ntah pe kegiatan bersama ras senina turangta si terinfeksi HIV AIDS, bage pe para mantan penyalahgunaan narkoba dampingen GBKP, e mekap Komisi Pelayanan HIV AIDS ras Napsa GBKP banci memfasilitasisa. Ya, jadi diskusita enda enggo banci ijabap pendetanta. Iya, jadi uga nge carana nehken keleng ate, situasina paksana kita kekurangen. Enda jadi tantangen kal. Ya, enda jadi tantangen kal. Enda ndai maka lit belas-belas, bas aku pe lenga bo bias, uga kalah aku guna nampati. Tempa-tempa kari si kubereken e sitik lit ka nge enda kari artina man kalak si deban. Jadi uga dage ninta man bandu kam agi kami Permata. I bas situasi kekurangan, mungkin dage kita, banci dage kita nehken keleng ate atau pe mere. Si pemena lebe, e mekap tetap kita i bas hubungen ras Dibata si tetap mpegegehi kinitekenta. Enda hal si paling utama. Hubungen ras Tuhan mpetetap ukurta, pasti Tuhan mencukupkan. Bage, pasti lit dalan Tuhan mencukupkenca kegeluhenku. Lit bage lebe prinsip bas kita. E maka kenca bage, pedauhlah pemikiran-pemikiran si mahanca aru ate dingen mbiar. Sebab adina pemikiran kebiaren ras karun ate enggo mulai menyerang, lanai bo surung kita mere. Ha, bage. Bahkan, mungkin banci semakin picik pemikirenta, rugi pe siakap. Nah, jadi pedauh lebe rasa kebiaren karun ate, karena tadi sudah yakin ya, enggo ndai ertoto man Tuhan, e maka bicara misalna sada bagin i bas kita si bereken man kalak si deban, amin ge i bas paksa kita kekurangan, kita yakin, i bas kita mere e pe, lit ka dalan Tuhan ka pe ras arah kalak si deban mere man banta. Adina pemikiran si bagenda setuhuna indah kal. Adina ngasup kita ngukurkenca si bage. Contohna, adina banci kita mereken ku si A, ola siarapken arah i bas si A kari nampati kita. Tapi buka dalan Tuhan, buka Tuhan dalan arah si B, sampatina kita. Dan kita yakin, enda karena nampati si A kita. Bage-bage me ia kira-kira. Jadi, lanai bo jadi ukurenta, lanai bo jadi kebiarenta, paksana kekurangen pe kita, ola sibatasi dirinta guna banci mere. Si peduaken, kai nge banci silakoken guna mendukung dahin pencegahen bage pe penanggulangan HIV AIDS dan narkoba? Situhuna kerna si enda enggo me idalanken i bas Komisi HIV AIDS ras Napsa ena, me pernah ka nge reh ku tengah-tengah runggunta pe kenca dung kebaktin tanggal 15 Maret 2020. Adi radu ras kita ngingetsa, aku pe kuinget kal. 15 Maret ia erbahan sosialisasi tentang pencegahan ras penanggulangan. Sekali nari kita kebaktian tanggal 22 Maret, 29-na enggo kebaktin i rumah masing-masing. Jadi, i bas tanggal 15 Maret pe enggo melala ituriken i bas komisi nari pencegahan alu sosialisasi ku tengah-tengah perpulungen GBKP. Enda enggo ibahanna. Bage ka pe sosialisasi ku sekolah, pelatihan-pelatihan ras si debanna. Pendampingan pe tentu ibahan karena ia dalam situasi minder, la ergegeh. Mungkin lanai lit si engkelengi ia, bage lit i bas pemikiran. Jadi perlu memang idampingi. Ifasilitasi pe i bas rehabilitasi narkoba. Ya, ketergantungan, kecanduan narkoba si berujung ka pe ku bas penakit si enda. Lit ka rumah singgah si nampati senina turangta si memang enggo terinfeksi HIV AIDS enda. Ya. E maka, kai dage si banci ibahan kita adina i bas komisi HIV AIDS enggo ngelakoken si enda kerina? maka alu donasi, ntah pe alu gerakan 5.000 rupiah enda, sicubaken enda guna ibereken kita ku bas komisi, gelah banci idahikenna dahin-dahin kerna pencegahan bage pe penanggulangan HIV AIDS enda. Untuk si peteluken enda, ya enda mungkin lenga bo terdalanken pe i bas situasi genduari enda, kunjungan nina. Kegiatan bersama senina turangta. Nah, jadi kerna si enda kap kami labo perlu sibahas genduari, karna si nomor telu enda labo terdalanken genduari enda memang harus still stay at home guna jaga kesehatan. Alu bage kari mungkin untuk si peteluken, kenca enggo dung wabah COVID-19 enda, enggo ka kari banci iterusken, komunikasiken ras Komisi HIV AIDS ras Napza GBKP. Dage bagenda me ia pembahasenta i bas diskusi PA Permata i bas berngi enda, bujur. Ya, bujur man pendeta kami i bas diskusi si enggo ibagikenndu man kami. Gundari sipepulung persembahenta, tupung sipepulung persembahenta, siangkat pujinta i bas Kitab Ende-endenta nomor 281. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mari ras kita ertoto guna ngendesken persembahenta bage pe situtup kebaktin PA-nta enda. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Tangkas tuhu perkuah ateNdu si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bage pe Bapa, alu ermeriah ukur enggo iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Pasu-pasu persembahen si enggo ipepulung kami enda. Jadi persembahen si merim, si ngena iakap Kam, dingen Kam si ngajari gerejaNdu guna makekenca i bas pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tambahi man kami gegeh, Tuhan, pengertin, janah pasu-pasuNdu. Tambahi Tuhan pe tetap pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah jabu orang tua kami, si jadi saluran berkat, saluran pasu-pasu nandangi anak-anakNdu Permata enda kerina. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan. Segelahna i tengah-tengah kegeluhen, kekelengen kami Permata enda pe tetap jadi pujin ras kemulian i bas gelar Tuhan. Bayak ia i bas keleng ate, selaku anak i tengah-tengah jabu pe icidahkenna tetap keleng atena alu kepatuhen nandangi orang tua. I tengah-tengah persekolahenna, perkuliahenna, pendahinna pe, Tuhan tetap si masu-masu, gelah idahikenna alu gegeh ras kengasupenna, terpuji gelarNdu si badia i bas si e, o Tuhan. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami i bas paksa enda. Nandangi kekelengen kami agi-agi kami Permata, pengasupNdu tetap ia, Bapa, guna nehken keleng ate, bahkan mungkin i bas situasi kekurangan. Kam natapsa kerna kegeluhenna, Tuhan si mpedauh kebiaren ras kearun ate, tek ia Bapa, bersemangat ia, sebab Tuhan tetap ngarak-ngarak dingen masu-masu kegeluhenna. Tuhan enggo ngaturken rejeki ku tengah-tengah kegeluhenna. Bapa kami si ni Surga, i bas berngi enda pe ertoto kami tetap, o Tuhan, ngendesken kerina kekelengen kami, si paksana genduari enda irawat erkiteken penakit COVID-19. Tuhan, pegegehindulah ia, tambahi tetap semangat i bas dirina, pengarapen kempak Tuhan. Tambah warina, tambah kesehatenna. Tetap metedeh ate kami, Bapa, maka situasi si jadi genduari enda enggo reh teremna kalak si sembuh, reh teremna kalak si sehat ibandingken kalak si irawat. Tek kami, Bapa, i bas pengarapen kami enda banci jadi, sebab kami mindokenca man Tuhan si erkuasa i tengah-tengah doni enda. Alu bage, Bapa, kerna COVID-19 enda pe banci tambah warina, enggo reh benena i bas doni enda nari. Bapa kami si ni Surga, i bas berngi enda pe, o Tuhan, ertoto kami tetap Tuhan si mpegegehi tim medis, i bas pengabdianna, pelayanen si idahikenna pe, sehat ras mejuah-juah ia, alu bage tetap ia banci jumpa ras keluarga, dem alu keriahen ras kemalemen ate. Ertoto pe kami, Bapa, i bas paksa enda, e me kap notokenca kerina anak-anakNdu Permata guna tetap megegeh i bas erkiniteken man baNdu, i bas ertoto man baNdu, ngataken bujur man Tuhan i bas kerina situasi ras keadaan kegeluhenna. Malem ate orang tua kekelengen kami kerina, sebab anak-anak kekelengenNdu Permata enda pe jadi permata si membanggaken i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah keluarga. Bapa kami si ni Surga, tetap ipasu-pasu Tuhan pemerintah kami, pemerintah kuta Rumah Kabanjahe, pemerintah Kabupaten Karo, pemerintah negara Indonesia. Tuhan tetap mereken kesehatan ras kejuah-juahen, bereken Tuhan tetap kepentaren, maka i bas kai pe si niturikenna guna kebaikan masyarakat, bangsa ras negara enda. Pegegehi Tuhan kerina kemahenNdu. I bas situasi COVID-19 enda la erngadi-ngadi, mpegegehi kiniteken perpulungen i bas erbage cara. Tek kami maka labo enda sia-sia, segelah kami tetap menang i bas situasi si genduari enda. Tuhu-tuhu malem ate kami, Bapa, terlebih i bas enggo mentasi kerna situasi COVID-19 enda. Bapa kami si ni Surga, bahanlah kerina kerjasama enda erdalan alu mehuli, alu bage tetap terpuji gelarNdu si badia. Berngi enda istirahat kami, endesken kami ku bas perkuah ate Tuhan, Tuhan tetap si ngarak-ngarak mereken kejuah-juahen, i bas kami pe ngaloken wari si mbaru pagi, tetap kami erpengendes man Tuhan. Reh kami ngendesken persembahen ras pertoton kami enda, sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus, si ngajari pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dul si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Amin.